kay naguna. Murag Terence Hulsya, Terence. Terence dapat. Kurtis. Mugawas, ina to mugawas. Batag sa tinaguna. Anton Cortez, grabe whole shot Anton Cortez bay. Pangalawa si Terence, pangatlo si Bornok. Grabe, Batang Mindanao. Grabe. Pangalawa si Bornok. Anton Cortez nangunguna. Agay. Ang nangyari ni Bornok? Nasangit si Bornok. Dito natin, abangan. Anton Cortez. Ray Baitet. Bornok mangusong. Botsakoy Planas. Terence Napat. Grabe ang pro rider, oy! Iniwanan sila ni Anton Cortez. Batang rider ng Mindanao. Anton Cortez. Nanang lalabas pa rin pa kaya si Anton? Nanang, grabe Anton, oy! Ray Baitet, oy! Nawala man. Bornok mangusong. Botsakoy Planas. Pangatlo si Bornok. Grabe Bornok, itira man. Highlights! Oh! Grabe Dumikit na si Ray ni Anton Cortez. Dumikit na. Bornok mangusong. Botsakoy Planas. Terence Napat. Dumikit si Ray ni Anton. Bornok mangusong, pangatlo. Pangapat si Botsakoy. Dito rin natin makikita lang sa kinugitan ang mga pro rider ng Mindanao. Bornok pa rin ang ipangalawa. Bornok pangalawa. Pangatlo si Anton Cortez. Pangatlo Batang Mindanao rider at Botsakoy Planas. Grabe oy. Terence Napat. Nahulog ang kabir, nahulog. Grabe binigwasay oy. Ray Baitet na silent destroyer. Nangunguna, hindi nagpapatinag dito sa kinugitan si Ray. Malayo na si Ray kay Bornok mangusong, malayo na. Grabe oy. Bornok mangusong, highlights. Grabe Bornski oy. Bornok mangusong. Philip. Terence Napat.
White flag na, white flag, white flag, white flag, white flag, white flag. Export pursuit. Cirit, cirit, ray, cirit, cirit. Butchokoy Planas. Philip Bibilio. Grabe Ray Ray oy. Iniwanan lahat ni Ray Ray sa export. Silent Destroyer. From Lamtapan Bukidnon, Ray Ray Bait It. Si Bornok Mangusong, pangalawa. The King of Motocross. Ray Ray naguna sa first hit, Export Production. Pangalawa si Bornok Mangusong.